Mujal, ala kit jami mukene mako wiya mara. Ka ngat ma dong ngeyo ni in komi lit, dok pud bino ka penyo ni, in ico ki migi-ni nining? Ki ngat ma obino openyi ni in ibuto nining? Mene ma openyo maber? Ngat ma openyo ni ibuto nining-ngi, ngat ma mari, ma paro piri. En pwony penyi ni ibuto nining? Ento ngat ma bedo ka penyi ni ico ki megi-ni nining-ngi, eni labit dong tye ka yeti ayeta. Pien gipari tye, in twoni tye, onongo yam kong odongo kegi kenyo ka en ongeyo ni two mo kimiyo boti wek odok megi. An angeyo latwo ka icito ka pwenyone, ko icuko bene cwinye. Wai bene imwele yo. Ni two cang. Ee. Wek ipar dok momot. Imwele bene. Ento ka ineno ipenyo akaka raa kumeno doko kwaro ni ni megi ni nining mega onongo amene oweko kany. Ki dong two ma gipenyo ni ibuto ki megi ni nining? Two eno ni tira dok ni two mo pe cang. Ee nongo bene ki kuca ca en oneki ko ki ganggi wek acit arot ka pud jali kwo to. Ka obino dong Ka oneko pud ya. kwo ki mege ni. Ee ka pud kwo ki mege ni. Peny peny anywar. Peny anywar lim bene. Ineno eh? Meno alim bene bino mere ka limo dano kenyo wek eniang ni megi-ni pwod oteri ko. Ine kong jal meno eni lok anywar eno. Mm. Dong amito penyi kon ba. Peny. Ngat ma ka oto, en pe miyo myero jo gilyelle. Ento ka oo i cawa me camo dek, en myero en ebed namba acel. Dano ma kumeno myero kiketgi akakwene. Jo ma kiti eni giketogi i kin jo ma lutyera. Ka i Acholi giwangi ngadi eni neno bedo i kin gang kany i jale latyera pe twere. Ma ka ineno bene wi dano owitte maber in giryemiko ki i kin dano pien in latyera. Latyera pol kare timo jamine ki lung tuke. nyo ki lawu bene, en bedo mere ata kenyo pe paro gino mo. Ci ka ineno gin mo ni otime en ma mwame, kadi dano ocito ka pur kongo ki en dira kite yang gipuro kongo wakke. En cito ko i kare ni nongo obedo i wang nyango kenyo ka ipenye ya a in ico nining wa ee me me pyera ni dong mito kato ni conga ko. Ento tek owinyo ni kongo dira ni dong gionyo pam en ma kong kwongo lwi ka cito ka wa kong omiye bwoyo ma mwa-ni ko jal go. Jingo kome kunu king king ka gimiyo ite bwoyo mato kur dong doge koni. Ki dong kwore ka tara pa jo dong cok tum. Eh, gware bene ki kenyo aa ko ba. Kur odwogo angaka dong kenyo. Ka kono odwogo nongo dong omeko wiye tek dong ca wiye omwod kodi. Eh, ma pe paro ni kodi ni diki bikonyo dano ki pito i cwiri ni mwodo oko. En aye kwedi dano eni wigi tek eno, ci kwedi dano akiti eni ka wutye kede rac ma pe twene. Uci. Eno tye ka peko two ma pe cang pien jo ma pe reo ni. Uci. Kodi dano akiti eni itamo ni gitim gini ni pe gijogo pe gijogo ajog lyel en i lain mito ikwo cito wa ki lulega Dano ma pe karye. reo ni en bene lyel po en bene obedo lyel. Angeyo mere ni en bene ka oto dano ma camo wi lyelle. Dong jo ki remo ki wek gucam lacen. Dok ka orem i kome dong peko mo pe, pien ka orem ci gipenyo in ko ijogi adi. Ci dong lagamo peny eno ni loyo en no ci dong cwinye pe obicwer ka gitwene. Pe cwinyi Pien cwer. en ngeyo ni gin ma en ejoko kenyo bene pe. Cwinyi ko cwer pi ngo ma giparu bedo pe-ni. Pien ajok ma kijogo aye okelo dek en. Eyo. Ka dong migi peke, Aa, gicamo pa nga? labo piny. Peko mo pe. Eh, ka dong inongo peke dong ipeke kede in aye wek iyel wi dano bene Anyeri nen. ki goyo lak ki rukke ki wel dano ma obubino bo. Eh. Anyeri cene ma imiyo ni okelo bajet ma migi o i kom wel dano ma tye. Alo. Ka dong in pe imiyo, Pe dong ibed ki ko itim lacen ka ma nongo dong odonyo i te atabone ka dong in icak niang lok i kome. Ento me miyoni wek in bene imwa me wi atir-ni, myero kicwal awobe ma lukur piny gumak badi wek pe ladit ko iwek kong welo. Neno calo lyel ma tye i teng yo pong loyo lyel ma tye i kin caro. Pien me teng yo ngat mo keken mere ma kec obwoyo dako mere angaka gang lyel ka oneno Eh, ni meno lyel ocakke. nongo odiyo bajet Pien odan. meno cua. Eh, wango lyel. Wango lyel. Ki dong, ka imito ni atabo cak o ki boti maber, ruk koti ka icito i gang lyel. Ibinongo kabedo maber loyo jo ma gurukke ma pe guruko koti. Pien kineno mere ladit oo. Ma nyuto ni ruko koti tye ki tyene do. Koti tyene tye, obedo ruk woro. Ma kany onongo koti ni pe, wa moti bene pe ki moti ni ladit apwoyo. Kun nongo icero lyel, kun nongo icero lyel gimoro ni jal irwene. Diro onongo nen ki i koti kodi ojal. Diro onongo nen mere ki i kit cal wang dano ki kite dano inen kede do. Pien kadi pe iruko koti ka in idit inguko neno bene ni idit do. Man ka wacito wakeli inge ne jali en lwar wiye dwong pa jali nok de jali en ko okwong bedo piny do. Ento ci aniang-ngi, ka wun wucito wun muzee i lyel ma in icunge kwici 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 ento en pe ocunge kikwongo jolo in kiweko en pien ingeyo ni in ikotoni ni nen calo ikelo ajog lyel madit loyo en. Ko jolo lyel obedo tye an ka acunge kwicikwici en muje pe ocunge kibineno tab mino wa wan ki muje ni ngat ocunge mono mino o nyo mino nero nyo mino nga muje mere gibigame ni dong muje gitero me kin ludito kabedo pa ludito ento an kitwero tero kabedo ka ma o tye pien o aye gipongo lyel dok o aye ki lucit ki cing marac ma nyuto ka pe kigwokogi gang lyel gubicito ki cing malac. Ma nyutte kare an meno onongo angeyo ni lyel dano woto iye ki cwer cwiny. Man dok pwonya apwonya weko dok bene aniang ni i piny manyen eni kara Ka iruke maber ci dong igine, dong kara wot i lyel tere Ci canni bedo dit, tokki bedo pat. Ci dong. Ni icito i lyel, kong inge ni in mot anga, ibicito cito ma nining, ki kit tucci kunnu, kong ituc ki gin mo i cingi bene, wek jo lange obed yot i gang lyel ba. Ento ka icito mere ni ngat oto, dong icito ka medo peko kom peko. Ci dong mer yo amito ciko in muje. Lyel ka icito, Ka dong kiyiko lyel woko, gin mo ma dong mitte ki in me bedo iye kunu dong pe. Pien in bedo ni kunu dong tye ka medo peko bot wen lyel. Buto ni kunu dok kono myero wen lyel lako, okel cote mo imati, okel kongo mo imati, okel dek mo icam. Kun jo manyen pud tye ka bino abina myero gigwoki. In Meno kikome wo. jo ma twere kunu ni gilwongogi ki leb acel ni jone ni gubedo lukatkat. jo ma luworo, luwanya bene. Moses ka keti ba in icel lyel ki ciling alip apar, en ibuto kunu nino aryo, itamo ni nongo icamo ciling adi? Aa, buto, buto i lyel peke. In ka ibuto i lyel, nongo tyen lok muweko ibuto kunu-ni tye. Ci dong ka ineno ibuto ki tyen lok ma wegi lyel-li ngeyo ber, ento ka ibuto mere pien in myero ibut-ti, mm, Kodi jal. jo buto te wang oo-ni. Pa inge kit aling giti ne kit buto ni ni. Icito do, an dong acito ki wa in iwota ber dek cito. Eh, Mere mere ah. An dong acito in iwota ber dek ah. Ci kodi jo eni gitye jo ma gilwongogi ni gitye ki lawu. Kitgi pe niango dano, acwali lwongi ni itye ki lawu pe Eni dong kilwongogi ni jo ma gimiyo acara. Ko, pe acara ni giwaco dong iwaco itye mere ki lawu pien kiti pe niango dano. Cik ango ma iciko ci idag aa-ni ma nyuto tyen kop mo tye i komi kunu? Gin ma kumeno ka ociki ni acito dek cito, acito dek cito. Aa, wek Dok gene. mere dek madit tye imiyo ka dong ocamo yeny. Boa ma pe ociki, cito medde acita. En pekone bedo cam. Okay. Eyo. Man kit ma aneno kwede. Ah, dong amito awacci lok acel. In iwaco pi lok me buto i lyel. Tye kit luditone bene gitye. Ma gibuto i lyel. Eh, kit danone tye, luko kit dano. Pien ka pe ginyebo ayam kede, an pe bene aye nyebone. Wek bene latin muneno pwony kit an bene pe omede ki nyebone. Ento tye jo mukene bene ma gire cam remo wa i gange. Ci ka cam remi eni cito mere kwede ka toko bilinyanyagi ni acwiny. Kare man eni itye ki neno bilinyanya ma kiwango moo mako kabisa ja cwinyi bene cwer keni keni ci inguto. Ki dong an ka amito penyi, to ka otone, jo okene wek gicito ka cuko cwiny ngati. Cuko cwiny koti ki yo ma nining? Ineno, dano ka pud kwo.